Antonio. No, no, grazie. Dai. No, no. Tieni. Vedi? Quindi chi qui? Amo, guarda, questa larga è molto cazzo. Perché ridi così? Eh, compra, non so Manca, vieni. Olha a possibilidade. Come si chiama questo? Si chiama?